Atal niwed wrth gwympo a hyrwyddo annibyniaeth I rywun sy'n byw yn ei gartref ei hun. Y weledigaeth ar gyfer dyfodol gofal yng Nghymru yw I bawb gael gofal mwy effeithiol sy'n canolbwyntio'n fwy ar yr unigolyn ac sy'n fwy cymunedol, wedi ddarparu gan bartneriaid ym meysydd iechyd, gofal cymdeithasol, tai a'r sectorau cyhoeddus a preifat sy'n cydweithio â'i gilydd. Yn arolygaeth gofal iechyd Cymru, rydym yn gyfrifol am gadarnhau bod pobl yn cael gofal iechyd o ansawdd da. Rydym wedi cynnal adolygiad cenedlaethol o Ofal Integredig gyda phwyslais penodol ar gwympo, sy'n asesu'r ffordd mae systemau'n gweithio gyda'i gilydd ac yn gwneud argymhellion o ran y ffordd y gallent weithio'n well gyda'i gilydd. Atal niwed wrth gwympo a hyrwyddo annibyniaeth I rywun sy'n byw yn ei gartref ei hun. Dyma Valmai. Mae hi'n berson hŷn sy'n byw yn ei chartref ei hun, gyda chymorth gan system nad yw'n gweithio'n dda mewn ffordd gyd-gysylltiedig. Mae'n bosibl nad yw Valmai hyd yn oed yn ymwybodol o'r gwasanaethau sydd ar gael iddi na sut I gael gafael arnynt. Hyd yn oed os yw'n ymwybodol ohonynt, gall Valmai wynebu ffordd unffurf o weithio, gormod o apwyntiadau ac asesiadau rhannol a allai arwain at fwy o risg o niwed y gellir ei osgoi o ganlyniad I gwympo. Mewn system gyd-gysylltiedig, gall Valmai ddisgwyl cyngor a gwybodaeth hawdd gael gafael arnynt mwyn ei hatal rhag cwmpo a hybu ei hannibyniaeth. Y bydd ei gwybodaeth yn cael ei rhannu'n ddi-drafferth rhwng y bobl berthnasol mwyn ei chefnogi. Ffordd o weithio sy'n canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig iddi hi. Mwyn gwella'r gofal a'r cymorth a roddir I Valmai, rydym yn argymell y dylai gwympiadau ymhlith pobl dros 65 oed fod yn flaenoriaeth yn ei rhinwedd ei hun. Mwy o ymgysylltu â'r cyhoedd ynglŷn ag arwyddocâd gwympiadau a sut i'w hatal. Rhoi gwerth ar y gweithlu gofal cymdeithasol. Ariannu adnoddau ataliol. Safoni fframwaith cenedlaethol. Cyflwyno modelau lleol clir ar gyfer gofal cyd-gysylltiedig. Y dylai pawb sy'n gweithio yn y system anelu at ddarparu gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Datblygu gweithlu wedi hyfforddi'n ddigonol I ddywallu anghenion y boblogaeth. I gael rhagor o wybodaeth a darllen yr adroddiad, ewch I www.hiw.org.uk/Falls Review.